¡Miren! ¡Este es el coche! ¡Coche! Nos lleva de paseo con la familia. ¡Coche! Usa un cinturón de seguridad para cuidarnos. ¡Coche! ¡Guau! ¡Un autobús! Es muy grande y lleva a muchos pasajeros. ¡Autobús! Se detienen las paradas para que la gente suba. ¡Miren la motocicleta! ¡Motocicleta! Solo tiene 2 ruedas y es muy ágil. ¡Motocicleta! Es obligatorio usar casco para viajar en ella. ¡Motocicleta! ¡Miren la bicicleta! Se mueve cuando pedaleas con tus piernas. ¡Bicicleta! Es un ejercicio muy divertido y saludable. ¡Miren el camión de basura! Limpia la ciudad recogiendo los desechos. ¡Camión de basura! Tiene un brazo fuerte para levantar botes pesados. ¡Miren! ¡Un taxi! ¡Taxi! Te lleva donde quieras y le haces la parada. ¡Taxi! Suele ser de colores brillantes como el amarillo. ¡Taxi! ¡Mire la camioneta! Tiene una cama atrás para cargar cosas. ¡Camioneta! Es ideal para llevar leña, cajas o plantas. ¡Mire la furgoneta! Es como una casa pequeña con muchas sillas. ¡Furgoneta! Caben muchos amigos y todas sus maletas. ¡Rápido! ¡El camión de bomberos! Tiene una manguera gigante que lanza mucha agua. ¡Camión de bomberos! Lleva una escalera muy larga para llegar alto. ¡Miren la ambulancia! Lleva a los enfermitos al hospital muy rápido. ¡Ambulancia! Sus luces brillan para que otros le den el paso. ¡Miren la patrulla de policía! Ayuda a los policías a cuidar la ciudad. ¡Patrulla de policía! Tiene una sirena que suena muy fuerte. ¡Arriba el helicóptero de rescate! Vuela alto para ayudar a personas en peligro. ¡Helicóptero de rescate! Puede aterrizar en lugares donde no hay calles. ¡Miren la excavadora! Tiene un brazo largo con una cuchara gigante. ¡Excavadora! Es experta en cavar hoyos muy profundos. ¡Miren el camión de volteo! Carga mucha arena, piedras o tierra. ¡Camión de volteo! Su caja se levanta para soltar toda la carga. ¡Guau! ¡Una grúa! Es muy alta y tiene un gancho de metal. ¡Grúa!
Levanta cosas pesadísimas que nadie más puede. ¡Grúa! ¡Mire la mezcladora! Tiene un tambor que nunca deja de girar. ¡Mezcladora! Mueve el cemento para que no se ponga duro. ¡Miren la aplanadora! Tiene una rueda de metal gigante y pesada. Aplanadora. Deja el suelo liso y plano para las carreteras. ¡Miren el tractor! Ayuda a los granjeros a arar la tierra. ¡Tractor! Tiene ruedas traseras muy grandes para el lodo. ¡Miren el montacargas! Usa 2 tenedores para levantar cajas. ¡Montacargas! Es pequeño pero muy fuerte para mover carga. ¡Miren el avión! Tiene alas gigantes para volar por el cielo. ¡Avión! Es el vehículo más rápido para viajar lejos. ¡Miren la avioneta! Es un avión pequeño para pocos pasajeros. ¡Avioneta! Puede volar más bajo para ver el paisaje. ¡Wow! ¡El globo aerostático! Vuela usando aire caliente dentro de un globo. ¡Globo aerostático! Viaja muy lento y tranquilo con el viento. ¡Miren el cohete! Es el único que puede viajar al espacio. ¡Cohete! Lleva a los astronautas a visitar la Luna. ¡Miren el dirigible! Parece una ballena gigante flotando en el aire. ¡Dirigible! Es muy grande y se mueve muy despacito. ¡Miren el barco! Es muy grande y flota sobre el agua del mar. ¡Barco! Lleva miles de juguetes y comida por el mundo. ¡Miren el bote de remos! Es pequeño y se mueve con la fuerza de tus brazos. ¡Bote de remos! Se usan remos de madera para empujar el agua. ¡Miren el velero! Usa el viento para moverse con sus telas blancas. ¡Velero! No necesita motor porque el aire lo empuja. ¡Miren el submarino! Puede viajar por debajo del agua como un pez. ¡Submarino! Tiene ventanas redondas para ver a los tiburones. ¡Miren la moto de agua! Es como una moto, pero para correr en el agua. ¡Moto de agua! Lanza un chorro de agua muy divertido por atrás.
¡Miren la canoa! Es larga y delgada para ir por los ríos. ¡Canoa! Debes mantener el equilibrio para no mojarte. ¡Miren el kayak! Es un bote pequeño para 1 o 2 personas. ¡Kayak! Usas un remo doble para avanzar en el agua. ¡Wow! ¡Un ferry! Es un barco grande que transporta autos. Ferry. Cruza el mar para llevarnos a otras islas. ¡Wow! ¡Un tren de carga! Es muy largo y lleva cajas pesadas y autos. ¡Tren de carga! Tiene mucha fuerza para jalar todo el peso. ¡Miren el metro! Viaja por túneles secretos bajo la tierra. ¡Metro! Es súper rápido y nunca hay semáforos. ¡Miren el carrito de helados! Lleva helados de muchos sabores y colores. ¡Carrito de helados! Toca una música feliz para avisar que llegó. ¡Miren, el Fórmula 1! Es muy bajito y tiene alerones para ir rápido. Fórmula 1. El conductor usa un casco y un traje especial. ¡Wow! ¡Un Monster Truck! Tiene ruedas gigantes, más grandes que tú. Monster Truck. Puede saltar sobre otros autos sin romperse. ¡Miren el patinete! Te impulsas con un pie para ir muy rápido. ¡Patinete! Tiene un manubrio para dar vueltas. ¡Miren el triciclo! Tiene 3 ruedas para que no te caigas. ¡Triciclo! Es perfecto para aprender a pedalear. ¡Miren la moto de nieve! Tiene esquís adelante para ir sobre el hielo. ¡Moto de nieve! Se desliza muy rápido en las montañas frías. ¡Miren la cuatrimoto! Tiene 4 ruedas gordas para el lodo. ¡Cuatrimoto! Puede subir colinas y saltar en la tierra. ¡Miren el trineo! No tiene ruedas. Se desliza por la nieve. ¡Trineo! Los perros o renos pueden jalarlo con fuerza. ¡Miren el carro de golf! Es pequeñito y se mueve sin hacer ruido. ¡Carro de golf! Lleva a los jugadores por el pasto verde. ¡Wow! ¡El quitanieves! Limpia las calles cuando cae mucha nieve. ¡Quitanieves!
Tiene una pala gigante para abrir el camino. ¡Miren la barredora! Tiene cepillos que giran para limpiar el suelo. ¡Barredora! Recoge las hojas y el polvo de la ciudad. ¡Miren el transbordador! Vuela fuera de la Tierra hacia las estrellas. ¡Transbordador! Regresa a casa aterrizando como un avión. ¡Miren el rover lunar! Es un carrito que rueda por la luna. ¡Rover lunar! Tiene ruedas especiales para no hundirse. ¡Wow! ¡Una limusina! Es un coche muy largo y elegante. ¡Limusina! Dentro tiene muchas luces y televisión. ¡Wow! ¡Un coche de rally! Puede saltar y correr por el lodo y la nieve. ¡Coche de rally! Tiene luces extra para ver en el bosque. ¡Miren el kart! Es un coche pequeñito para pilotos niños. Kart. No tiene puertas. Te subes directamente. Kart.